Abaana aba bari ahagati y'emyaka 14 na 17 kandi ngu omushaija ogu abaire nabaiha Rwamwanja, Tanzania n'ahandi kandi abandi akabaiha omu tauni eya Isingiro ahari abiri. Era nga abaana twabadde twogera nabo nibatugamba nti ate abadde ababiri abakozesa nga bakyala be abalala balinga bakozi bawaka. Tumwina mu nkomyo era nga essaawa yonna tugenda mutwala mu kkooti ng'okunoonyereza kwonna kuwedde. Abaana aba nibagira ngu abaire naabatwara omu ka y'omuntu bariisa embuzi, bahinga, reero bakishashurwa omushaija ogu sente azitwara atabahaireho na kikumi. Twahikire hanu kandi twahika Kazaho twamara twayambuka enyanja, twamazire kwambuka enyanja yatugira ngu obwe ngu naguriza aba maama we na taata we abafiire ngu obwe ngu obwe nyowe ninza kuba omukazi we naza kuguma nanyurura nyowe namugira nti nyowe tinkunda. Ngu abaire naabata omu bikorwa by'omubonano kandi omwe aharibo aine enda. Omwana aine emyaka engahi ou waashwire? Aine akangambira 18 kwonka ku twahika aha yaagira kimwe ni 17 mbwenu naahuriire nyowe. Akantweka buri kimwe kyona ky'abakazi akaguma naakingurira n'okuzingaata. Abaana aba abaire naabiiha omu maka g'abazaire baabo arikubaragaanisa okubaha emirimo bakabaisaho amaka agu barikurugamu. Tumuguddeko ogwa abduction n'emisango emirala gy'asobola okuggulwako kuba abadde akozesa abaana bano kitegeeza nti nagwo omusango guli awo n'emisengo emirala mingi. Gashakwa Ruth niwe wamanya.